Croeso i Hafan y Waun. Nerys Lewis ydw i a fi yw'r unigolyn gyfrifol ar gyfer cartrefu'r sir yma yng Ngheredigion. I ni bellach wedi cael y fraint o cymeryd Hafan y Waun drosodd y cyntaf Dachwedd flwyddyn diwetha, ac erbyn hyn i ni wedi datblygu cryn dipyn o adnoddau i gwrdd ag anghenion dementia y sir, ac hefyd i datblygu gofal preswyl oedolion a hefyd gweithio mewn partneriaeth gyda Bwrdd Iechyd Hywelfa. Fel rhan o'r datblygiad yn nhermau y cartref a'r adnoddau, i ni wedi bod yn edrych ar gwaith ymchwil sydd wedi cael ei profi ar draws Deyrnas Unedig ac ymhellach yn Ewrop yn y maes dementia, ac i gefnogi bobl sydd yn byw gyda'r clefyd dementia. I ni wedi edrych ar lliwiau, stafelloedd, y lloriau, beth sydd yn gwneud pethau yn haws i unigolyn i fyw gyda dementia, sydd yn galluogi nhw i cadw'i annibyniaeth, i cadw'i hyblygrwydd, a bod y cartref yn fwy hynaws a cysurus iddyn nhw o fewn eu cyfnod gyda dementia. Mae'r gwaith wedi bod yn gwaith sydd wedi datblygu yn gyflym. Mae yna nifer o dimau ar draws cyngor Sir Ceredigion, a mae hwn yn testament i'r gwaith i ni fel tîm Ceredigion yn gallu gwneud mewn amser byr i ddatblygu ac i sicrhau fod gofal sydd yng Ngheredigion yn cwrdd â gofynion y poblogaidd heddi a'r poblogaidd yn y dyfodol. Wrth i ni edrych ar y symudiad o Drygerddan draw yma i Hafan y Waun, i ni wedi ffocysu yn bellach ar yr adnoddau. I ni wedi edrych ar y stafelloedd, y coridorau, edrych ar anghenion adnoddau sydd ddim wedi bod gyda ni yn y sir. Enghraifft, fe fydd gyda ni stafell bariatric, fydd yn galluogi ni i gwrdd ag anghenion y poblogaidd sydd angen gofal gyda hoists sydd wedi tracio yn y ceiling. I ni hefyd yn ddiolchgar iawn i ffrindiau o'n preswylwyr, yn enwedig ffrindiau Trygerddan sydd wedi bod gyda ni ar y siwrne yma. Maen nhw wedi hefyd cefnogi ni'n ariannol i prynu adnoddau penodol i'r preswylwyr fydd yn symud i Hafan y Waun, a hoffwn i ddiolch iddyn nhw am eu cyfraniad, gan gobeithio fydd y cydweithio yn datblygu yma yn Hafan y Waun, a fyddwn ni bellach yn y flwyddyn newydd yn edrych ar ffrindiau Hafan y Waun. Felly, os oes diddordeb ydych chi dod ynglwm gyda hynny, dewch mewn cysylltiad â ni. Dylan dwi, reolwr prosiect i'r adran eiddo o'r cyngor. Ni wedi bod yma ers tua 10 wythnos yn adnewyddu 20 o stafelloedd wely o'n suite yn ogystal â choridorau a lolfeydd cymdeithasol. Ffocws ar sicrhau bod gorffeniadau lloriau, waliau a nenfwd yn rhai ffres, glân, modern, gyda lliwiau chyfeillgar i ddementia ac unrhyw nam golwg. Mae'r un agwedd wedi ei ddilyn o safbwynt goleuo, gwrthsawgu ac awyru y gyfodau. Yn ogystal â gwneud hyn o'n ystafelloedd wely a llefydd cymdeithasol, rydyn wedyn uwchraddio'r gegin ar ystafell bwyta presennol i ddilyn y syniad o wneud popeth yn gyfeillgar i ddementia, tra'n sicrhau bod y naws mor agos i fywyd arferol cartref o phosib. Yn ei gyfanrwydd, rydyn ni'n gobeithio bydd y preswylwyr yn setlo i fewn yn hwylus ac yn mwynhau bod yn bart o teulu Hafan y Waun. Croeso un o'n stafelloedd newydd. Mae'r ystafell wedi addurno mewn lliwiau crosawgar iawn i'n preswylwyr. Mae'r lloriau i gyd yn cyd-fynd â gofynion rheoli haint, ond mae ganddo deimlad cartrefol iddo hefyd. Mae'r dodrefn i gyd yn ddementia gyfeillgar, a mae gan bob ystafell synhwyrydd llawr sy'n galluogi preswylwyr i rybuddio staff os oes angen unrhyw gymorth arnynt, a hefyd yn y nos bydd yn rybuddio staff os oes rhywun wedi cwmpo. Mae gan bob ystafell hefyd ei on-suite ei hun sy'n cynnig prifatrwydd y preswylwyr. Mae'r teulu, da ni'n cyfri yn hunain mor ffodus bod mam wedi medru ddod i Hafan y Waun. Staff yma, allai ddim canmol nhw ddigon. Maen nhw wedi bod mor dda efo mam, mor gariadus efo hi, mor garedig efo hi. A maen nhw'n parchu'r person
A weithiau mae hwnna'n anodd os ydy dementia ar rywun, oherwydd weithiau dyn nhw ddim yr un person o'r tu allan ag oedden nhw. Ond yn fama, maen nhw'n parchu mam fel person, ac yn wir, allai ddim canmol Hafan y Waun ddigon. Enw'r lle yma wrth gwrs ydy Cartref Gofal Hafan y Waun, ac fel arfer mae yna newid, mae yna gwahaniaeth rhwng cartref a cartref gofal. Ond yn y wir, allai dweud o'n halon, does na ddim gwahaniaeth yn fama o gwbl. Dyma ydy cartra mam. Yn ffodus iawn, ni wedi cael y cyfle i dod i nabod staff newydd yma'n Hafan y Waun, teuluoedd newydd a ffrindiau newydd. A licen ni cymeryd y cyfle yma i ddiolch iddyn nhw am fod yna ac yn fodlon rhoi ffydd ynddo ni fel y cyngor sir i sicrhau fod y gofal yma'n Hafan y Waun yn gofal o ansawdd uchel a bod ni gyd fel un teulu, fel teulu Ceredigion, tîm Ceredigion, yn gallu rhoi'r gofal gorau i'n preswylwyr yma yn y sir.